Аԥснытәи аихамҩа аҭоурых ҳалацәажәозар, 1962 шықәса инаркны акапиталтә ремонт мҩаԥырымгаӡацызт. Убри азоуп аамҭа-аамҭала анаплакы ахатә ԥара ақәхарџьны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зымҩаԥырго Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа инаркны Очамчыра ақалақь аҟынӡа. Аихамҩа аиҭашьақәыргылара ҳалагеит 2011 шықәса рзы. Убри аахыс ҳаҿуп ашьшьыҳәа. Уажәы ари ашықәс ҵыԥх аахыс уаанӡа иҟаҵаны иҳаман ҳара, значит, Ԥсоу инаркны Аҟәанӡа 104 километр капитальный ремонт ҳәа изҿу ҟаҵаны иҳамоуп. Аха астанционные пути нханы иҟан, убарҭ ашьшьыҳәа абарҭ аҩышықәса ҳарҿуп. Материалгьы хәыҷык ҳамоуп, железобетонные шпалы ҳәа аремонт аҟынтә инханы иҳамаз убарҭ ҳхы иаҳархәоит. Деревянные шпалы урҭ арахәара иаҿуп, ашьшьыҳәа иҳарҭоит, иахьаҭаху иҳаԥсахуеит. Уажә шәызҿу аусурақәа анбахшәыркәшо? Ари ҳа ҳусура аҵыхәтәа ԥҵәаршьа амаӡам, избанзар ара астанциақәа рацәаны иҳамоуп. Уажәы Ешыра, Кьалашәыр ҳаҿуп, нас Дранда, Аӡҩыбжьа, Очамчыра зҳәаз еиԥш, ҳрылагоит, аусутә рацәаны иҟоуп. Уи ари путевое хозяйство аусура нҵәашьа амаӡам. Сынтәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара раԥхьа иалагеит Очамчыратәи амшынтә баӷәаза азааигәара. 1700 метра инарыцны аихамҩақәа ирыҵаз амҿтә ӷәы рыԥсахит аихатәқәа рыла. Арҭ аусурақәа ирыцҵоуп аихамҩа ахьиасуа егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы. Баҭал Какулиа ибригада иалоу аус руеит Кьалашәыртәи аихамҩатә вокзал азааигәара. Ашпалқәа ҳаԥсахуеит еиҳарак ибааны иахьцо еиԥш, апромежуток аҟны икамҳартә еиԥш, ҳаихамҩа аҟны апоезд ииасны ицо, промежутокла хԥа-хԥа, ҩба-ҩба иҳаԥсахуеит, иаҳа иӷәӷәахартә еиԥш. Уи нахыс бетонные шпалқәа ҳамоуп, урҭ ҳаԥсахуеит. Убыс иахьа ҳаауеит шьҭа, абри аҭыԥ аҟны ҳааихьеит, иҳаԥсахуеит абра ашпалқәа. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усқәа убасгьы ицоит Ешыратәи адәыӷба аанҿасырҭа аҿаԥхьа. Дара русура адәыӷбақәа рныҟәара иаԥырхагаӡам, избанзар ирдыруеит урҭ аихамҩа ианысран ианыҟоу аамҭа. Анаплакы аусзуҩцәа аихамҩаҿ имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс убасгьы амҩа акәша-мыкәша игылаз аҳаскьыни егьырҭ аҵиаақәеи хҵәаны идрыцқьоит. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.